إياك نعبد وإياك نستعين. Di ma Nik sumbayang tadi? Di masajik, masa di rumah? Tuli ndak maribuik Nik di masajik? Indak. Indak manakak? Indak. Li ndak bagaluik-galuik? Indak. Tadi mah Jo, ado urang main petasan. Tong! Astagfirullahaladzim. Takajuik Ajo, Nik. Tu Nik padianyo? Iyo. Harusnyo Nik tagahan. Karano itu manggaduah urang sumbayang. Bisuak, kalau ado nampak kawan main petasan tu, tagahan deh. Bapahalo awak dek tu. Beko berang mak e kau. Eh, kalau mak e berang, kecek ka Ajo. Tu, bara rakaat sumbayang tadi? 23. Wai, cangka ye, Ajo 11 rakaat. Kito bali di apo? Di pasa bisuak. Wak iduikan di masajik. Wak iduikan ka kareh wak aja Endra, Henry, aja Excel. Bisuak wak iduikan petasan tu. Wak kajuik-kajuikan urang. Yo. Hei, suruah kaki ang. Masuak ndak baco assalamualaikum, kaki ka ateh lo. Baco assalamualaikum masuak tu lu. Dulu deh. Assalamualaikum. Pulang di lua liak. Jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, kito akun bisuak. Wak bali maracun bisuak, iduikan ka kareh. Wak ado ka urang. Ajak ka Endra, Henry. Yo, ajak eh. Ka kareh ni duit kenyo. Yo. Woi, sia batelepon? Kawan. Kawan sia namo itu? Kawan Andra. Lai sumbayang tadi? Lai. Ko jua yang main petasan tadi. Ma ado. Oh, jadi ompel nan ni kecek main petasan kadang-kadang tu. Monik di ma solat? Di masajik. Abang masajik lo nyo? Iyo, abang situ main petasan. Ma ado main. Ndak pai sumbayang yo doh? Indak. Abang se manolong kawan, masa nyo ka korek api. Eh, bisuak jan buek model tu lai, ndak? Ndak. Awak ka musajik tu pai sumbayang, bukan pai maribuik, bukan pai bagaluik, bukan pai main petasan. Lai danga tu. Lai. Alah, kalau diajak dek kawan bisuak jan namuah lai, ndak? Kalau gratis? Indak buliah. Baiyo? Indak. Kalau nyo ajak bali pambukoan? Ambiak tarimo, labiahan ajo ciek, eh. Ajo kancang makanan. Eh, bagi siapa yang membagi makanan katiko bulan puaso kepada orang yang menjalankan ibadah puasa, akan diberi pahala yang berlipat ganda. Nah, barang siapa yang malapeh marcun katiko urang sumbayang atau malapeh petasan, akan diberi dosa pula yang berlipat ganda. Alah, gaya ajo lai. Iyolah, tantulah iyo bagaya ajo saketek. Tibo kalian mah. Ah, kumaha Mak Itam ah? Ndak sumbayang Mak Itam doh. Eh, lai mamak sumbayang tadi. Ah, sasudah salat Isya tadi mah. Ah, tu kecek imamnyo, "Usalli sunatan tarwihi rahimakumullah. La ilaha illallah." Tu? Ba. Sakik paruik. Indak alasan je. Eh, pai kalua, langsuang pai ka rumah tadi lai. Tu? Yo, tadi tu mah pabukoan banyak bana. Basosoh je sado e tu yo katiko buko tu, agak-agak lah. Ingek awak lah gaek. Basosoh je makan banyak. Ah, rancana iyo tadi mah. Ah, dicubo ko saketek, cindua saketek, es tembak ko saketek. Ah, tu martabak disantuak lah saketek. Hanyo buek do kupuak leak, kupuak mi tu ah. Ah, dibae lo ka saganggam. Tu mah manangguangan kini. Ah, tu manangguangan kini. Ah, tu lah, manangguang bana kini, Pak. Ya, ya. Ah, ko Tompel. Ah, tadi tu masalah petasan-petasan ah tadi tu. Inyo ndak pai sumbayang tadi tu. Oh, lah mak kecekan, jan main-main petasan, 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 petasan jo. Ko main petasan, petasan jo. Ya. Monik, cek. Ah, inyo lin ado doh. Oh, Monik lin dak? Inyo lin sumbayang. Ah, itu Tompel tiru Monik. Dak ado nyo main petasan doh. Main lain doh tadi ndak? Ndak. Nah, tu Monik. Leh, leh tu, Pel. Leh. Jan main iruak-iruak ajo urang, kalau urang sumbayang tu buliah main iruak-iruak tu. Iko awak iyo lo. Kalau pai, ha, caliak kamanakan tu dulu. Lai, kumaha nan lai ditanyo tadi, kalau sumbayang lai. Ha, iyo. Ah, tu tadi mah, ka masuak tadi ka rumah. Ah, pintu takunci lo. Tu? Tu manunggu dulu di lua. Ni nak tapanca lah, Ah, ndak, ndak, ndak. Tadi salah. Takana den bawa kunci dilataknyo di bawah apo, di bawah pot bungo. Ah, lah, langsuang. Tu muko mah baru ka salasai baru. Lah lapeh sasak, eh. Alhamdulillah, salasai. Lah, Monik, Tompel. Ah, lalok kalian lai. Lalok lai. Ah, bisuak jan lupo. Jago bisuak jam bara? Jam 3. Ah, baik, salat tahajud dulu. Baru wak sahur. Baru wak sahur. Ya. Kalau amak talambek bana. Ndak bagi. Ndak bagian lah, ya. Oh, iyo. Ndak talonsong. Oh, kalau talonsong kan kamanakan ado baduo jago. Jagoan lah, kalau talonsong kami. Jago lah, Mak, Mak, jago lah, Mak. Iyo. Sahur, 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 sahur. Iyo. Nah, elok leh. Badoa sabalun elok, leh basuah kaki yo. Iyo. Ah, nyo, leh ndak panyambal leh ndak? Ndak. Panyambal lagi pempes. Panyambal nah. Sudah lah, Miak. Paham, Tang. Yo, kamanakan awak baduo tadi tu, eh. Iyo. Sia nan maajianyo kalau indak mamak kamanakan atau apaknyo. Itu tugas awak lah. Ambo duo ari kapatang mah, eh, duo ari kapatang. Subuah patang? Subuah. Subuah. Ambo kan, kalau di urang rumah tu kan, solat subuahnyo kan berjamaah masajik. Sairiang tu, yo. Ka pai sairiang, ka pulang sairiang lo. Ko dapek jo rancak. Ah, pas ka pulang tu, ayo kok tagau masih agak tadulunyo. Ba tu. Ambo kaja lah. Bakaja. Apo pacik tangannyo? Eh, pacik-pacik ko. Kiro laki-laki kironyo. Eh, pacik urang batalakuang laki-laki. Batalakuang lo laki-laki banyak lo codenyo, ah, itulah. Itulah anak-anak kini. Iyo, iyo. Ah, baa nyo parjalanan puaso minggu kini ko baa nyo? Oh. Lai indak manantang bana raso doh. Duo ari nan lalu nyo. Ah, baa tu? Iyo agak tinggi pandakian raso. Hah? Paneh angek barangkang, samo tahu lah, Mak. Paneh angek barangkang? Iyo. Awak sadang di tapi banda lo kan. Ari paneh. Kalau ndak, anu, boy, ampia tanonoh aia banda tu nyo. Ah, itu nan namonyo godaan. Godaan bagi awak nan manjalankan puaso. Iyo. Baa awak bisa mangendalikan hawa dan napasu. Ah, model itu kini. Hawa napasu. Iyo. Nyo puaso sado, yo. Dipuasoan sado, mato puaso, kaki puaso, tangan puaso, sadonyo dari batang tubuah, dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kaki. Tapi kalau nan mato ko baa lo caro dipuasoan, Mak? Oh, bisa, gampang. Gampang. Lamiak, yo, pai ka pasa ko, yo? Iyo. Oh, nyo. Iyo, kalau di pasa samo tahu lah, banyak nan nampak mah. Oh, jaga, nan induak-induak, nan gadih, sagalo macam, cukuik lah pokok, eh. Baa lo caro ko, Mak, namo je awak lalu, kan? Gampang mangantisipasinnyo. Kalau mato, wah. Iyo. Supayo ndak badoso, eh. Iyo. Ah, pakai kacamato. Tu, namonyo mato tu arahnyo tu ndak bisa didutai doh, gitu. Kan ndak nampak urang. Yang manampak kau ndak surang. Oh, tapi ndak bisa doh, Mak. Nyo kadang tacaliak mato, Pak. Hah? Tu nan kaduo kali, ah, mancaliak lah. Ah, tu nyo. Kalau tacaliak, ndak badoso. Oh, kalau. Tapi kalau sangajo mancaliak model ko mah, ah, tu badoso. Badoso itu. Itu badoso, itu. Berarti kalau tacaliak ndak batal puaso? Ndak batal puaso doh. Tapi jan duo kali mancaliak. Iyo. Oh, partamo tacaliak mah. Iyo. Tu caliak lai. Ulang, ya? Ah, tu badoso. Ayolah, agak ampia lo ari, ya. Jam bara ari ko. Oh, tapi ambo beko ka pulang deh. Lalok lah lamiak dulu deh. Awak tanang, ya lah. Iyo. Ko ado lo saketek ah. Oh, disuruah urang lo ka apo ah. Tapi suruah lo. Tu, ni pulang lalok dia. Pulang lah, masalah ndak ka pulang lalok lah. Ko takalok lai, ko sahur ko. Kamanakan tu. Ah, tu guno kamanakan. Ah, kamanakan manjago anak. Lah, ko kalau lalok lu deh. Pintu jan kunci lah. Ah. Ajo, Ajo, jago lai. Jo, Jo, Jo. Ajo, jago lai. Mak, Mak, jago lai. Mak, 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 jago lai. Macam mano? Abang. Ah. Kuah, jagoan Ajo samo Amak. Di moneh tu, kalau manjagoan Ajo tu mah, dak gitu doh. Ko ah. Caliak bang deh. Ya. Jo, Jo. Jago lai, Jo. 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 Jago lai, Jo. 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 Jago lai, Jo, Jo. Dalam, Bang. Tu lutuik Bang mah. Eh, lutuik Bang ko? Jo, Jo. Jo. Jago lai, Jo. Yo. Jo. Jago lai. Yo. Iyo, iyo. Jago lai. Ari jam 4 ah. Beko anta lai. Beko anta lai. Tu jam 5 ni. Indak. Iyo. Mato barek ah. Mak, jago lai, Mak. Jago. Eh, dulu lah. Iyo, iyo. Jago lai. Iyo, iyo, dulu, dulu, hari lah jam 4. Eh, dulu lah, dulu, aku matuian dulu lah. Dulu. Eh, dulu lah, dulu lah, dulu, dulu, Nek. Lah. Bang, makan sahur se lah awak lu, Bang. Baa tu? Mak Itam tu makin dijagoan ndak namuah doh. Iyo tu, samo ajo lamiak. Lalok, tambah dijagoan, tambah bakaruah lalok. Kaitu lalok eh. Bacolah doa lai, Bang. Ade. Nawaitu sauma gadin anda ani fardu sahri Ramadana hazi sanati lillahi ta'ala. Kan tadi mah jago lah. Iyolah, makan je lah, awak tu, beko jago ni. Awak makan lu. Ajo manga jo ko. Nah, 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 nah. Iko pagi-pagi tu lah mangaya-ngaya. Mau bilang makan lah, kan? Sahur lah lu. Sahur, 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 sahur. Ndak mimpi mak ko. Mimpi baa tu makan sahur. Malam mimpi makan sahur. Jam 9 hari. Baa kok ndak bajagoan, Mamak, tadi? Ndak bajagoan, Mak. Iyo, iyo je, Mak. Ndak ado lai dijagoan, Mak. Ndak ado. Tadi pakai alarm ndak? Itu, Pak. Itu, Pak. Ni sah tu, Mak, tu. Malas sah lai. Itulah, Lamiak tu tadi jago-jago, cak pakai laram, iyo laram. Amak mah, cak mak lah bagai, ya. Iko lah jago-jago, jago lah, Mak, jago lah, Mak, jago lah, Mak, duduak, Mak, gitu. Ah, Mak, awak lah biasonyo jago jam 3. Eh, alah, alah. Awak lah picayo lo. Jadi, bajago kami tadi tu. Bajago, Mak. Eh, nah, itulah. Ha, jan dikecek-kecek lo kurang, maso amak ndak poso. Lah, ko namonyo talonsong ko mah. Yo, ko ndak sangajo ko doh. Lah. Puasa, puasa. Sebulan penuh puasa. Puasa, puasa. Menahan rasa auih. Puasa, puasa. Anggulah rasa.